Daytoy paset, amay kanem, apulo ket tallo, aging iti pitupulong episode ti podcast, iti kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano, ket pakasaritaan, may papan iti maysa, na isang sangayan a Norwego, ken tinaysalsalumina agapuanan na. Ket nupaysan unay mangmangigan tinagan na, dakkel di kay papanan, dagidi na ipaay na nga adal, ken pag-ammo kadagiti singmarsaruno atubo ti henerasyon. Ti kinagpaysuna, aging gaita, day di sistema nga impakat na iti panagdalyasat na akas explorer, ket mas usar pay laeng iti agdama. Isu daytoy ni Fridtjof Nansen, ken isu day di panagbalasyo na iti Greenland. May sarita daytoy a serye tupat a paset, iti daytoy umuna paset, ket intay amamwen ni Fridtjof, ken intay sirpatan ti lubong, ken tiempo a nagbiagan na. Ijay paset ti lubong nga adda iti ngatwen nga unto ti daga, ditoy tinakay diswan dagiti agkakalam-ek unay a pagpagilian. Maysa kadagitoy ti Norwego, wenno Norway, a pag-amuan met pa itinagan a pagarian a Norwego. Paset daytoy ti rehiyon a managan Skandinavia, nga adda iti akin-amyanan a tapaw ti daga. Pag-aamu daytoy tapaw ti daga a nakabuklan ti Arktiko, wenno Arctic Circle, wenno nabukel nga Artiko. Daga ti agkakangato bambantay ti pagilian a Norwego, ket nakaluban ti laudan a paset na iti yelo, ken tingmangkenen a niebe. Iti daytoy a sarita, mainayon a may rapit, dagiti sumagmamanong agkakaaruba a pagilian, ijay nakabuklan ti Arktiko, Greenland, Norwego, Islandia, ken Dinamarca, gapu ta adda panakairaman da iti nakabuklan daytoy a pasamak. Nunay ruwam dagiti tattao iti gagangay nga inaldaw panagsingising ti init iti bigat, ken iti panaglennek na iti rumabii, adda panakaigidyat na ijay akinamyanan a paset ti Norwego. Tunggal bulan ti Mayo, ken Hunyo, aglennek ti init iti tallo aging iti 5 oras laeng iti rabii. Ket iti bulan ti Hunyo, saan pulos nga aglennek ti init. Daytoy ti bulan a makunkuna a summer solstice, nga isut panawen ti kaatintugan nga aldaw. Daytoy ket gapu ta daytoy adiso ket asidag iti North Pole wenno akingato nga ungto ti lubong. Nagapu kadagiti kapututan a nagbibiyag ijay iti nabayagan at tiempo dagiti tattao nga gindag ita ijay. Iti kasta, nairuwamen dagiti bagbagida, iti katutubo a kinalamek ti aglawlaw da. Mabalin nga ta, nga ada kinakarkarnana no apay aday to'y apagilian, anapalaos ti lamek na, ket nabigbig iti sangalubungan a pagilian, dagiti kararagsakan at tattao dito'y daga. May basar daytoy iti report ti panagsukisok ang naipablak iti World Happiness Report nga inwarnak ti pagilian a Dinamarca, iditawen 2017, 2017. Ngam no amirisen, nalabit asaan a nakakaskas daaw, agsipod ta iti kultura ken kostumbra dagiti Norwego, may pangruna agalad dati kinamanagdayaw, kinaagpapada wenno equality, ken kinamanagpabusoy, tolerance. Pag-amumet at ipagilian a Norwego, ket natalged ken nakapya a pagindegan, ket kasmayan nato, ditoy titinawen a pakagangayan di seremonya ti panakayaw ti premyo a Nobel wenno Nobel Peace Prize. Gaputa adu dagiti bantay a nakaluban iti yelo ijay Norwego idi adu dagiti disso ti dandanom ditoy a managan fjord. Dadakkel a bagi ti danom dagitoy. Nagsukugda akasla apatag ti lansad da. Dagitoy ti pagaayat dagiti Norwego a pagibanagan kadagiti sport a pagduyusan ken paglaingan da. May raman kadagitoy ti panagkayak wenno sport ti panaglilinumbang aggaod iti basit a bilog a managan kayak. Panagpaduyas kadagiti allon iti danum wenno surfing ken panagkalayat ken panagpasyar kadagiti sikigan ti bantay nga adda iti igid dagiti fjord. Managan daytoy a trekking. Dagitoy a fjord ket naguurnong a danum kadagiti nagbabaitan dagiti bambantay, ket may naid da iti karayan nga agturong iti baybay. Napartuat dagitoy agapuanan dagiti daan na bambantay a hielo wenno makungkuna a glacier,
glacier, iti daydi nabayagan ang panawen ti glacia, wenno glacial age. Malaksid kadagiti sport iti danom, naayat pay dagiti Norwego kadagiti sport iti rabaw ti niebe, akas iti skiing ken cross-country skiing. May banag dagitoy, babaen iti nakatakder apan nagpaduyas iti niebe. Tapno di matuang ti tao, masapol ti agaramat iti baston, ken nay sapatos a pagpauyas. Ti skiing ken panagpaduyas panagpaduyas nga agpababa, iti sikigan ti bantay. Maigidyat met ditoy ti cross skiing, tadaytoy kat panagdalyasat nga agpadpaduyas iti patag, sangat, agsalog, ken uray pa'y panagbalasiw iti regkang. Daytoy ti pasaray usaren awagas iti adventurero nga agdalyasat iti adayo. Ti kinapudno na, adda pagsasaod iti Norwego naipasngayda nga addan na isigod paguyas iti sakada. Sino datoy adventurero managsukisok? Adu dagiti naindaklan Norwego nagbiag nakaipatawid iti gapuanan ken kapanunutan ngagpaay ti pagsayaatan dagiti amin na tattao iti lubong. Adda-anda iti naisang sangayan talento ken kinaimbag ti kababalin. Nangirosat da kadagiti kapanunutan nagbalin aggabay ti panakapabileg ti panakaraem ti biag ti tunggal maysa iti uray sa dino paset ti lubong. Managayat da iti panagadal iti kinapudno, agsipod ta sagrado ti kay papanan ti biag kadakwada. Maysa kadagitoy Norwego ni Fridtjof Fridolf Spargenansen, maysa Henyo Polymath. Saan laeng naisangayan ti kinalaing ni Nansen, ti kinalaing na ket naisaknap iti naduma-duma nga aspeto ti pagsiriban. Naisang sangayan ti kabailan na amang sulbar kadagiti karirikutan parikot. Ibanag na daytoy, babaen di panangipakat na kadagiti banag nga inadaw na manipod kadagiti komplikado nga adal ken kapanunutan. Naipasngay daytoy di may kasangapulo ti Oktubre 1860 ket maysa, 1861, jay story front nga si deg iti syudad ti Kristiania. Oslo ti agdama anagan ti Kristiania ikatta, ket isut kapital a syudad ti Norwego. Maysa narangay nga abogado ken addaan napasnek pamati ti amana. Atleta daydi inana, ama nagayat iti aktibo a kabibiyag, ken isya isuti ng papigsay tinaken dagiti anak na kadagiti pisikal ang kabailan iti sport. Idi kabubingan na, saan laeng isang sangayan ti kabailan ni Nansen, iti panagladawan ken iti interes na iti siyensa. Nagbalin pay daytoy kampyon nga atleta. Bayat ti panagkabanwag ken panagadal na nagbalin daytoy a siyentipiko, wenno scientist, anang duktal iti baro a banag iti siyensa. Iti panag-adventurero na nagbalin a mamartuat, ken banwar a managsukisok iti paset nga akin amyanan nga ungto ti lubong. Naessem daytoy nga agpaliiw. Nagbalin nga eksperto iti panagadal ti taaw akas oceanographo wenno oceanographer. Nagbalin a maraem a mannurat ken pagaamu nga intelektual. Gapwen iti pamati ken kuana dagiti institusyon ti adal ken sosyedad ijay laudan a paset ti lubong. Nagbalin daytoy a diplomatiko wenno diplomat ken naindaklan nga estadista wenno statesman. Kalpasan daydi umuna agubat ti lubong, napasamak manipod di 1914, 1914, aging iti 1918, 1918, nagbalin ni Nansen, atalged dagiti talaw at tattao naawanan kamanganda. Nangidaulo iti wagas a panangarayat kadagiti sosyedad naawanan pagilyan na. Napadayawan dayto iti Nobel Prize, idi 1922, 1922, gapwen iti akem na iti panakawayawaya ken panakaisubli dagiti balud ti gubat wenno prisoners of war kadagiti pagilyanda. Dakkel agapwana na idi ti panakaipaay ti tulong kadagiti agkarigat a tattao iti entero asa nga lubungan. Inyaramid na daytoy babaen iti daydi akem na komisyoner ti liga dagiti
pagilyan nga agserbi kadagiti talaw nga awanan kamang, wenno League of Nations High Commissioner for Refugees. May palagip nga adadakkel a gubat a napasama kidi umuna a paset ti may kasangapulo ket siyam a siglo. Isu daytoy day di umuna a gubat ti lubong a nagpaot manipod may ka-28 ti Hulyo 1914, 1914, aging ga idi may kasangapulo ket maysa ti Nobyembre 1918, 1918. Idinalpas daytoy a gubat ni Fridtjof Nansen tinangimaton iti panangipasubli dagiti pagilyan a Rusya, Alemania ken Austria-Hungary kadagiti kemmegda a balod ket napaawid dagitoy kadagiti masnop a naggapuanda. Nakumikom ni Nansen kadagiti serbisyo a panakitao wenno humanitarian iti daydi nalaos a panagbisin dagiti tattao ijay Union Soviet idi tawen 1921, 1921. Idi sumuno atawen 1922, 1922, gapuan iti panangidaulo na nangited ti liga dagiti pagilyan ti pasaporte a managan Nansen passport kadagiti talaw a tao nga awan makamangan a pagilyan da. Kinasapulan ang maadaan dagiti refugee iti pasaporte tapno mapalubusan da a lumasat ken umallatiw kadagiti nagbeddingan ken nagkukurusan dagiti pagpagilyan. Isupay ni Nansen tinamagsina iti Gresya ken Turko tapno maadaan da iti saggaysa nga estado kalpasan daydi panagiginubat da. Adu dagiti na indaklan na nagapuanan ni Fridtjof Nansen iti sakop dagiti na dumaduma a paset ti panagbiag. No iyarig iti inabel ti biag na, nabalitukan dagiti linabag anay panait iti nakabuklan na at tapiserya. Daytoy sumaganad asarita, ket may salaeng kadagiti naisalsalumina agapuanan na. Ngem iti daytoy, makita ti kababalin asariked dagiti baligi na. Inikutan na tinaisang sangayan akired ti pakinakam iti unos ti panagbiag na. Idi tawen 1888 aging ga iti 89, 1888 aging ga iti 1889, indauluan ni Fridtjof Nansen ti inurnos na kakadwana tapno ibanag na ti umuna pa nakabalasiw ti interior ti Greenlandia. Limada nga inkuyog na. Kadagidi a panawen, di pa idinagteng ti tao ti uneg ti Greenlandia. Awampay unay ti adu nga ammo may papan iti daytoy adiso. Innem alawas daan nagdalyasat, iti naysaknap a yelo iti kabambantayan, manipud daya nga agpalaud. Bayat ti daydi a panagdalyasat da, inad-adal da taglawlaw ket inkabil da iti mapa, dagidi disso nga awan paglasinan, babaen iti panangilistada iti datos ti latitude ken longitude. Ti latitude ket distansya iti nagbaitan ti akin amyanan nga ungto ti lubong ken ti akin abagatan a pungtuna ket marukod babaen iti degree wenno na ituding a panakatukad. Ti longitude ket rukod ti agsabat adaya ken laud iti lubong ket marukod babaen iti degree anay tuding kadagiti nagrarapit a linya nga agdagop 360 a pinakabalkot ti daga. Makikuros dagitoy a linya iti dagiti tukad ti latitude anang likmot iti lubong. Iti kasta, amin a punto ditoy daga ket adda na kay markaan na nagkurusan ti longitude ken latitude a managan iti coordinates. Daytoy ket gaput na nataltalged ti koordinado a heograpya wenno geographical coordinates. Amangi pakaammo iti pagsaadan ti maysa a disso, ngem ti agtalek kadagiti pagilasinan a nagturo da yelo wenno nagbalay a danum. Saan nagpaot dagitoy a pagilasinan gaputa kanayon ti panaglabas ti naingat a tiempo. Awan ti matalged a pagilasinan iti rabaw ti yelo. Daydi a panaglasat da, naglanga ti rabaw ti yelo iti kas awan patinggana a maris puraw. Tunggalag tudo iti niebe ket magaburan ti rabaw na. Into nagrunaw ti rabaw ta mapudutan met ti init, agbaliw tumanen ti langa ti disso. Iti kasta, awan ti agbayag a porma iti tapaw ti nagbalay a niebe. Nagkampuda kadagiti nagbabaetan dagiti nauneg ken narangkis, arengat, bayat ti panagsangat ken panagsalog, ken pananglasat da kadagiti tepang, turturod, ken patpatag a yelo.
Tiyempo idi akalamek na unay, ket idi makagtengda iti destinasyon da, na panawan ida ti bapor, aninamnamada a pagluganan da nga agawid. Notasyon laeng daytoy. Iti agdama, gapo iti panangabanse ti siyensa ken panakaimbento dagiti adu a makinarya ken ranit a makapalagan iti panagbiyahe ti tattao, imadadun dagiti makabalin amang padas nga ag-ekspedisyon kadagiti diso nga idiun una ket saan amadanon ti tattao. Adda pa yan dagiti pribado nga ahensya a mangurnos iti panag-adventurero kadagiti lugar iti Arctic. Kastamet iti akin abagatan nga ungto ti daga ti Antarctica. Addan dagiti maururno sa panagbiyahe iti turismo. Ngem idi damo a may rusat dagiti panakuduktal dagitoy adisso ti panakagteng kadagitoy ket nakamatalek laeng iti kabailan nga agibtur dagiti dinapan nagdalyasat ijay. Inadalda dagitoy a lugar ket dagiti datos a naumungda tinagbalin aggabay ti panakaimbento dagiti banag a masapul ti tao tapno madanon ken agbiagda a mapan ijay. Intay nga rudrugyan abasaen ti kaunaan a dalyasat iti atap a disyerto a yelo. Agtawen idi ni Fridtjof iti 26. Idi inkeddeng na ti mangiwayat iti di pa naiyaramid a panakigasang-gasa. Biag ti may pusta ket agpada ti tiyansa ti baligi ken panakatay agudwa. Adda iti Universidad ni Fridtjof Nansen idi nga agad-adal iti zoology. Daytoy asanga ti siyensa ket may papan iti panakaadal ti galad, kababalin ken panagbiag ti maysa nga ayo. Daytoy idi ti pinili na nga impangruna kadagiti narway a paset ti pagsiriban a pagesseman na. Nasaet daytoy idi anang ipalpalpas iti kangatuan a tukad wenno degree a magtengan ti maysa a managadal ti agbalin a doktor ti filosofiya wenno Doctor of Philosophy. Iggem na a proyekto na ti panakaadal ti naduktalan na a parasitiko a babasit nga igges iti danom. Managanday di duktal na iti Myzostomida. Kay turturpos na idi nga inaramid day di maudi a tesis na nga inyaramid na iti upat a lengguwahe, Ingles, Aleman, Pranses, ken Norwego. Idi insumite na daytoy, inggiddan na met nga inrusa tinang plano, iti daydi impen na, a panagdalyasat, bayat ti panaguray na iti resulta, iti daydi insumite na a tesis na. Arapaap na idi, dalyasen ti pagilian a Greenland, tapno amwen ken paneknekan na ang mabalin adanonen ti daya apaset ti Greenland manipod iti laod. Daytoy ket pagilian nga adda iti amyanan apaset ti taaw Atlantiko ken adda iti abagatan daya na ti pagilian a Norwego. Ti Greenland ti kadakkelan nga isla iti lubong. Teritoryo daytoy nga iturayan ti pagilian a Dinamarca wenno Denmark. Kaya't idi ni Nansen nga ibanag ti manglinteg iti rabaw ti yelo anang kalub iti interior ti daytoy na indaklan nga isla. Iti kasta, maamuan na met no ti yelo anang bungun iti interior ket ungputen na iti intero ang nagbaetan ti daya ken laod daytoy adaga. Adda idin nagbaligi ang nagdalyasat iti taaw, anang likmot iti daya ket simrek daytoy iti paset ti interior ay yelo ngem saan na nga inungput ti isla. Isu daytoy ti siyentipiko ang managsukisok at tubo ti Finlandia ken Suecia wenno Finland ken Sweden, ani Adolf Erik Nordenskjöld. Iti kasta, daydi rusat ni Nansen a panangballasiw niya na iti interior ay yelo wenno interior ice manipud dayang agtungpal iti laod ket isuntupay laeng ti umuna anaan-anay a panakaballasiw ti interior no agbaligi daytoy. Ti yelo nga interior ti Greenland ket naporma idi agarup sangapulo agingga iti sangapulo ket maysa a riw-riw at awenen tinaglabas. Nagtaod daytoy manipud kadagiti glacier ken hielo a nangabung iti daga. Daytoy nangabung iti Greenland a yelo wenno interior ice ket agrukod iti maysa a milyon wenno riw-riw, 7 gasot ken sangapulo a ribo, 1,710,000 a kilometro kwadrado. Agarup nga agdagop iti innem a nagtitipkal a Pilipinas ti kalawan na, agsipud ta ti Pilipinas, ket agrukod iti 3 gasot a ribo, kilometro kwadrado. Sakupan ti interior a yelo ti 70% a paset ti entero a pagilian. Nupay
Greenland ti makuna kadakkelan nga isla, saan a kontinente, iti sangalubungan, idi tawen 2013, 2013, agdagop laeng iti agarup 50 ket 57,000, dagiti tattao nga agindeg ijay. Uray iti agdama, amin nga ilikan puro ijay Greenland, ket naidisuda iti takdang nga awan yelo na. Naipatok-patok day ti igid tinanglikmot at taaw. Disyerto a yelo, tinakabuklan, titengana. Iso nga day di report, anang ipadamag, anastreke ni Adolf Erik Nordenskjöld day di barikada adadakkel a yelo ijay day apaset ti Greenland, di 1883, 1883, ket isot ng karo anang segged, iti panagregget ni Nansen nga ibanag na ti ekspedisyon, amang balasiw iti Greenland. Maawatan day di a panagpingat ni Nansen ngagbalasiw akas pangarit na iti kabailan na. Sakbay day di pa nakastrek ni Nordenskjöld ijay nga imunag, iti naipalikmot a yelo iti daya paset ti Greenland, talo a siglo idin a pinadpadas ken tinartarigagayan ti adu a managsukisok, aserken daytoy, ngem sanda apulos a nabailan. Iti kasta, adu pay laeng ti saan nga ammo may papan iti daydi a paset ti daga. Kat no anyaman ti lima day di apaset ti daga na kay gapo iti saan na panagbaligi dagidiin mo na, kayat na aduktalan day ta. Kayat ni Nansen aduktalan no anya ti husto kasasaad ti interior. Panggundawayan na pay daytuyan ang mangala iti datos, ken obserbasyon, apakaamuan no adda pa kay naigan ti estado iti amyanan nga ungto ti daga, iti daydi kondisyon ti akin amyanan a Europa, iti panawan ti glacier, wenno glacial period. Nupay nakired nga atleta ni Nansen, ket naayat amang karit iti bagina iti panagandur, tinay pangruna agapu ti interes na idi inrusat na ti ekspedisyon, ket ti panagayat na iti adal ken siyensa. Kastapay akayat na met a paneknekan ti maysa teoryana, idi amay papan iti panaguyas ti yelo iti Arktiko. Adda pamati na idi ang mabailan ti tao ti dumanon iti amyana na punkto, babaen ti pananggundaway na iti agos ti yelo iti taaw. Kadawyan nga gapu daytoy nga agos iti Siberia, alumabas iti taaw nga Arktiko, ket agturong iti Greenland. Ti Siberia, ket nalawa a rehiyon iti Rusya, amang iraman iti akin amyanan unay apaset ti Asya. Pag-aammo ni Nansen, nga idi 1881, 1881, adaday di ekspedisyon ti bapor a managan Janet, ana dadael ken limned, ijay akin amyanan apaset ti Lena Delta, ijay Siberia, apaset ti Rusya. Ket adu dagidi naiyagos ana dadael apaset na, alimtaw ijay abagatan laod ti Greenland. May sa daytoy anang impatalged iti teoryana, may panggap iti ice drift, wenno kadawyan a panaganod ti yelo iti tapaw ti daga. Patta-pattana, ababaen ti panangaramid iti kalkulasyon na may basar iti kinaparadas ti panaganod ti yelo iti taaw, wano ice drift, ken iti turong ti agos, ket mabalinda ti mangirusat iti ekspedisyon ang makagteng ijay North Pole. Mabalinda ito'y gaputa ti husto apunto ti North Pole, ket naisaad iti tenga ti taaw saan ket di daga. Iti daytoy nga inrusat na, kasapulan tinatibkar a bapor a nadisenyo, tapno saan a marumek, no makemmeg iti nagbabalay a yelo iti taaw. No agdakes ti panawen, ijay adisso, pasaray aggaraw, ken aganod dagiti bambantay a yelo iti taaw. Iti kasta, dakes unay no masabat dagitoy agsipud ta banginanda ti paglasatan ti bapor. Dadakkel dagiti paset da a yelo, nga adda iti uneg ti danom, ket ipiten dagitoy ti bagi ti bapor. Kastamet nga uray pay no saan na maipit ti bagi ti bapor, no makemmeg dayto iti nagbabaitan ti dadakkel ay yelo, agbilang to ti binulan ken tawen, sakbay ang mapaluspusan daytoy. Kasapulan nga rod nga iramid ti bapor, nakasagana nga agbalin a pagindegan, ken pagbiagan dagiti marino iti mabayag, bayat ti panakapupukda iti yelo daytoy. Ngem sabali met apakasaritaan daytoy. Inrusat na daytoy kalpasan ti panagbalasiw na iti Greenland. Idi 1884, wano 1884, kabayatan ti panangararamid na iti tesis na ti kinadoktor nga isumite na iti universidad.
Inurnos ni Nansen day di plano na panangbalasin na iti Greenland. Nang birok da ito iti diso apang rugyan na iti daya, nga igid na. Manipo di jay, manglinteg to nga agturpos iti maysa kadag iti purok iti laod as ikigan na. Kadag idi apanawen, awan matatao iti daya apaset ti Greenland. Awan agsanglad a may sarong a pagluganan ijay. Daytoy tigapuna, no apay anak ko na, a radical day di plano na, agsipod, ta imbes ko maamang rugi daytoy iti akin lao da paset ti Greenland, nga iso ti paset nga ayan dagiti misyon ken purok, saan met ta ijay daya adiso, asaan a matatao ti pangrugyan na. Ti implikasyon daytoy manipod daya nga agpalaod a rota, ti panagdalyasat, ket awan to ti panakabalin dagiti agdalyasat nga agsanud nga agsubli tapno agpaarayat da. Uray no idawat to dagiti kondisyon taglawlaw at ti panagsanod a panagsubli ket isunto ti kaykaysuna agundaway a pananglisida kadagiti nadangkok nga elemento ti aglawlaw awan to metlaeng mamaay na agsipod ta awan to ti pakabalinan ti panakakikonektada iti ruar. Awan to ti makakaamoy ket iti kasta awan to ti mangibael a bapor a mapan mangarayat kadakwada. Iti daydi adalyasat, agmay salaeng ti mabalin a turong agpasangwanan. Agnaynayon to a panagabanse daytoy, agsipod ta, uray no sumabat ti panubok, pakigasang-gasatan da iti panagabanseda, daytoy tulaeng ti ultimo agundaway da, amang itakder ken mangsarapa iti panagbiagda. Daydi disso, iti aglikmo ti Sermilik Fjord, iti laod ti disso amanagan, Angk may salik, ti pinili na apangrugyan na. Ti Angk may salik, ket iso ti kaamyanan unay, apagindegan dagiti tribo nga Inuit, iti daya ti Greenland. Ti gandat na danunan, ket Kristyanab, wenno ti lugar a pag-aamu idi, Kasidjinanggit, ijay baybay a Disco Bay. Agrukod dayto iti 6 agasot a kilometro manipod pangrugyan na. Dinilaw ti universidad idi, ken daydi gobyerno daydi inlanad na a plano na. Pagaammo dagiti tattao nga awan panakabalin nga aglasat ti maysa nga agpauyas iti daydi ayelo iti a lugar no awan ti kadwana nga aso. Iti daydi a plano nga impakaammo na, inkadeng ni Nansen asaan a mangitugot daytoy iti ayop. Kastamet a nakadidilaw idi ti kaawan di kampo akuta a mabalin na apagkamangan no agrikot ti pagsaadan na. Nupay adda dagidi panagdilaw da, nagsumiti ni Nansen iti universidad iti aplikasyon a dimawat iti suporta a pinansyal. Insurat na, gandat ko iti daytoy a Kwaresma ti agdalyasat nga aguyas iti rabaw ti yelo iti uneg ti Greenland, manipod iti igid na iti daya, amapan iti igid na iti laod. Nagaplikar pay met iti gobyerno, adimawa ti pondo nga agpaay iti daydi ekspedisyon. Ngem saan nga immanugot daydi inasitgan na ti tulong, agsipod ta, ti konsensus ti publiko idi, ket kinamauyong daydi gandat na. Saan met a pinabusuyan ti universidad daydi panangkid daw na, iti tulong. Naimbaglaengen, tadda dimteng a suporta nagapo kini August Gamel, a nakatulong kadagiti busbusen a kinasapulan na. Umawawis daydi panagsagana latta ni Nansen iti bukod na apuunan, tanupay nagaplikar idi ti tulong a pinansyal manipod iti gobyerno ken iti universidad, na amiris na nga ama ng lakit di adinto mapabusuyan. Maysa nga opisyal a konsehal ti Copenhagen ijay Dinamarca ni August Gamel ket pagaamumet a negosyante daytoy. Awan ti supapak a dinawat ni Gamel iti daydi nga itutulong na ken ni Nansen, tanay duma daydi pagayatan na. Kadagidi a panawen, adu pay laeng dagiti disso iti mapati daga nga awan nagan na. Ket may sa awagas, apan ang padayaw ni Nansen iti sponsor anang suporta iti proyekto na, ket ipanagan na ti baro adiso ang maduktalan na iti sponsor na. May sa abantay ang naduktalan na ijay paset ti Sermesuk, Greenland ti impanagan na kini Gamel. Isu nga iti agdama, adda bantay nga agngato iti 1,886 1,896 a metro ijay interior a yelo ti Greenland a managan
gamel nunatak. Pagaammo ni Nansen, akasapulan na tinapigsa, nakired, ken matalek a grupo nga ikuyog na. Nang ipablak nga rod daytoy iti pakdaar, may papan iti panakasapul na iti kakadwana. Tallo kadagiti pinili na ang makadwana ti Norwego. Agpaparis dagitoy nga daanan padas iti panagbiag iti ruwar ti sibilisasyon. Napadasan dametten ti nagibibtur iti nakaruunay a kondisyon ti lamiis ken panawen. Maysa kadagitoy ni Otto Sverdrup nga agtawen iti 30 ket 3. Maysa daytoy a marinero ken nakired nga atleta iti panaguyas. Ni Oluf Dietrich Ruson a may kadwa ket agtawan ti 30 ket 2. Opisyal daytoy ti Norwego militar ket maysa metten a nakapudnon nga atleta. May katlo ni Christian Christiansen Trana a rekomendado ni Sverdrup. Agtawan daytoy ti 20 ket 4. Maysa a mannalon ngem napasingkedan metten kinalaing na nga atleta iti panaguyas. Nangalamet ti 2 a naggapu iti kadaanan a tribo ti tattao iti Suecia ken Finlandia a pasaray managan Lapland wenno daga alapon a managan Sami. Isu dagitoy da Samuel Johansen Balto nga agtawen ti 20 ket 7 ken Ole Nielsen Ravna. Agtawen ti 40 ket 6 ni Ravna ket agtaraken ti agarup 2 agingga iti 3 gasut nga ugsa akas sanikwana. Ni Otto tinagakem a diputado ken ni Nansen a mangidaulo. Nuapay anaalan na da Balto ken Ravna ket naigapu daytoy ta impasingked di Nordenskjold ken ni Nansen a dagiti lalaki ijay Lapland wenno tattao a managan Sami ket matalek da iti dida panakayaw awan iti makaalilaw a kapatagan ay yelo. Dagos idi a nagtelegrapo ni Nansen iti maysa nga amuna ijay paset ti Finlandia ket nang kidaw anang pabirok iti 2 a lalaki. Impaganet get na dagiti galad a birbirukan na. Kasapulan na tagkabanwag tapno napigpig sa daytoy nga agandor ken nakirkired nga agibtor kadagiti elemento ti lawang. Kasapulan unay ti kinakired agsipud ta dinto mapengdan ti panagdakes ti panawen. Imbilin na pay a kasapulan nga awan asawa na tapno awan kay rituran ti panunot na nga ililiwen. Ket kang runaan unay kasapulan nga aggapu daytoy iti tribo a managdalyasat ken agnaed kadagiti bambantay tapno iti kasta ket adun ti padas na kadagiti walwalang adiso. 3 alawas sakbay din keddeng na panagrugida nga agdalyasat. Nakigtot ni Nansen idinam amuna dagiti 2 anay patulod kenkwana. Naggapu ni Balto iti kaamaan asaan ang managdalyasat. Kinagpayso na ket di na pay napadpadasan tinayad adayu. Manipod iti purok apag naedan na. Kastamet asaan laay nga daan asawa ken 5 anak ni Ravna ngem nataingan pay daytoyen. Nupay kasta inlingad ni Nansen day di pa nakaupapay ti riknana tan naladawen apas agpagsublian na ida. Ditoy iti pagpatinggan ti umuna apaset iti daytoy asarita. May papan iti daydi umuna panagdalyasat iti kadakkelan nga isla ditoy daga a nakaluban ti yelo. Daytoy a nasyon a managan Greenland nga inrusat ni Fridtjof Nansen. Iti sumuno a may kadwa paset surutan tayo ni Fridtjof ken ti bunggoy da iti idadalyasat da napan ijay Greenland.